Ja sam recimo svoje deci najradije pevala pesmu za koju je muziku komponovao Minja Subota, Razbole se lisica, suši se ko grana. Ekskluzivno, priče koje Srbija još nije čula. Show ansambl i to smo napravili daleke 71. godine, ali moram reći pre ABE. Sad sam to htjela da kažem, to je zapravo bila preteča švedske ABE, to je bila naša ABA. Mnogi kažu da smo mi decu naučili stihove koje su našli u čitankama posle. Tako je, ti stihovi su i dan danas u čitankama, naravno. Nema sveta ni planete gde ne može stići dete. Dobroveče, Srbijo. Staze vode, odigrevo slobo. Bravo, bravo.